Be strong. Uspravi se Regoć, podiže Lilju i pogledaše po ravnici. Bila je žalost pogledati. Provalio se nasipa, tamna, silna voda zlovoda, valjala se u dva rukava preko onih krasnih polja. Ide jedan rukav prema jednom selu, a drugi prema drugom. Potopila se stada, nestaje pod vodom zlatnih polja, valjaju se križevi sa grobova, a u oba sela vika i halabuka. Izašli u oba sela starješine na gumno sa talambasima, sa bubnjevima i sviralama, te biju i bubnjaju jedno selo drugome usprkos. Tako bijahu od zlobe poludjeli. A još veća biješe halabuka, jer su zato zavijali seoski psi, a plakale i naricale žene i djeca. Bača moj, viknu Liljo, zašto nemam tvoje ruke da ustavim onu vodu? Al u to se sakupe oko Regoća i Lilje čobani i čobanice sa Kosjenkom. Uplašeni i smučeni onom strašnom vikom u ravnici. Kad je Kosjenka čula što se zbiva, reče ona hitra i bistra kao mala vila: Hajdemo, Regoću, ustavit ćeš vodu. Hajdemo! Hajdemo! Vikahu čobani obaju sela i obaju kotara, koji ne prestajahu jaukati i naricati. Hajdemo, Regoću, ponesi nas! Sagnu se Regoć, podiže na desnu ruku Lilju i Kosjenku, koja držaše svjetiljku svoju, a na lijevu ruku svu ostalu čobančad. I potrči Regoć korakom od 10 sežanja po šumskom prosjeku dolje u ravnicu. Za njima nagnuše i ovce, blejući uplašeno. Tako oni stigoše u ravnicu. Kroz maglu i sumrak trči tako Regoć sa djecom u naručju, a za njima poplašeno stado u divljem bijegu. Trče prema nasipu, a njima u susret ide crna voda zlovoda. Mori i potapa sve na svojem putu. Strahovito je jaka ona voda. Hoće li biti jača od Regoća? Hoće li povaliti i Regoća? Hoće li pomoriti onu sitnu čobančad? Hoće li poginuti krasna mala vila Kosjenka, lijepa kao zvijezda? Tako trčeći preko livada gdje još bijahu suhe, stiže Regoć sav bez daha začas do nasipa, gdje se bijaše provalila velika rupa i gdje voda grnjaše strašnom silom. Ustavi je! Ustavi Regoću! Cvile djeca. Tamo u ravnici nedaleko nasipa bijaše malo brdašce nasuto. Metni nas na ono brdašce! Viknu Kosjenka hitro. Spusti Regoć Lilju i Kosjenku, čobane i čobanice na to brdašce, a oko njih stisnuše se ovce i janjići. Oko brdašca već se razlijevala voda. Regoć pak zagazi silnim stupom u vodu, legne prema nasipu i svojim ogromnim prsima zatvori rupu u nasipu. Začas voda stane, ali ona bijaše tako strahovito jaka da joj ništa ne mogaše odoljeti. Upre se voda, nasrne Regoću o ramena, te ispod njega, iznad njega, oko njega, sa svih strana provali opet i dalje se valjaše po ravnici. Raširio Regoć obje ruke, zgrče šakama zemlju, ali što god on zgrne, voda začas odnese. Pa se voda po ravnici diže sve više i više. Od polja, od sela, od blaga i od gumna ne vidi se ništa više. U oba sela samo krovovi i toranj crkveni vire iz vode. I oko brdašca gdje bijahu čobani i čobanice sa Liljom i Kosjenkom dizaše se voda sve više i više,
plače i nariče jadna čobančad, koji za majkom, koji za bratom ili sestricom, a koji za kućom i baščicom, jer vide da su oba sela propala i da nikomu nema spasa, a i k njima se eto voda diže. Stisnuli se čobani sve više i više navrh brdašca, kupe se i stišću oko Lilje i Kosjenke, koji stoje jedno do drugoga usred djece. Liljo stoji tih i blijed kao kamen, a Kosjenkine se oči sjaju i ona podiže svjetiljku prema Regoću da mu posao osvijetli. Kosjenkina koprena diže se i vije na noćnom vjetru i leprši povrh vode, kao da će sad, poletjeti mala vila i nestati iz ove grozote. Kosjenko! Nemoj otići! Nemoj nas ostaviti! Nariču čobani kojima se činilo kao da je anđeo među njima, dok gledahu u Kosjenku. Ne idem nikuda, kliče Kosjenka, ali njezina koprena podjednako leprši kao da će ju sama ponijeti preko voda u oblake. U to se začuje vrisak. Bijaše se podigla voda, bijaše dohvatila rub na skutovima jedne čobanice i odvukla je da je odnese. Al se učas spusti Liljo, uhvati čobanicu i privuče je opet na brdašce. Treba da se svežemo! Vikahu čobani. Da se svežemo jedan uz drugoga! Jer propado smo! Evo, braćo, evo! Viknu Kosjenka, u koje bijaše vrlo milostivo srdašce. Hitro skinu Kosjenka sa ramena svoju vilinsku koprenu i pruži je čobanima. Istrgaše koprenu na trakove, povezaše trakove u dugačku vrpcu i svezaše se čobani jedan uz drugoga oko Lilje i Kosjenke. A oko čobana opet propinjahu se jadne ovčice, kako se ne bi potopile. Kosjenka pak bijaše sada u toj bijedi sirotica, kao i ostala čobančad. Svoj biser bijaše na igru potratila, a svoju vilinsku koprenu bijaše od dobrote srca poklonila i razderala. I sada ne mogaše ni poletjeti, ni spasti se iz ove nevolje. Ali Liljo bijaše zavolio Kosjenku više nego sve drugo na svijetu, pa kad im voda stade udarati već o noge, kliknu Liljo: "Ne boj se, Kosjenko, čuvat ću te i držat ću te!" Te podiže Kosjenku na svoje ruke. Jednom rukom se uhvatila Kosjenka Lilji oko vrata, a drugom rukom držala je visoko svjetiljku naprama Regoću. A Regoć, ležeći prsima u vodi, bori se i bori sve udelj s vodom. S lijeva i desna kraj Regoćevih ramena strše srušeni krajevi nasipa kao dva velika roga. Na Regoću brada raščupana, plašta razderan, ramena mu krvava, ali nikako zlovode ustaviti ne može, nego ono more oko brdašca sve raste i raste da potopi čobančad, a bijaše već noći o ponoći. Kad Alujedared sinu misao Kosjenki i ona se kroz jauki plać čobana oglasi smijehom i viknu Regoću: "Regoću, luda glavo, što ne sjedneš među one rogove od nasipa? Što ne zatvoriš leđima vodu?" Čobani i čobanice načas umukoše od velikoga čuda. Kako li se nitko ne bijaše tomu dosjetio? Čulo se samo kako se Regoć smije. A nije šala kad se Regoć nasmije. Sve bučka i klokoče oko njega ono more, kako se Regoć trese od smijeha, što bijaše tako lud. A onda ustane Regoć, okrene se i eto ti ga na, sjedne među one rogove. Čuda li velikoga? Bože moj! Stade voda zlovoda, kao da si stijenu navalio u nasip. Stade, ne može preko pleći Regoću, nego poče teći svojim koritom, kuda je i prije tekla, sve stružući uz leđa Regoću. Ele, Bože, čuda i spasenja! Spaseni bijahu sad čobani i čobanice od najgore nevolje, a Regoć, lijepo sjedeći, dohvaćao rukama zemlje i zatrpavao sve polagano ispod sebe i ukraj sebe nasip. Počeo on noći o ponoći, a kad stala zora svanjivati, bio je posao gotov. Upravo sunce sinulo kad je Regoć ustao sa nasipa od gotova posla da pročisti bradu
u koju se bijaše nahvatalo mulja i granja i sitnih ribica. Ali još ne bijaše došao kraj nevolji one jadne čobančadi, jer kuda će i komu će oni poći? Stoje čobani navrh brdašca, sve oko njih ono pusto more. Od obaju sela viri samo još po koji krović, a u selima nitko živ ne osta. Još bi se seljani ispasli da su bježali pred vodom na svoje tavane. Ali u oba sela bijahu svi seljani izašli na gumna sa sviralama i talambasima, da se raduju i da gledaju jedno selo u propast drugoga. Pa kada već i jednima i drugima bijaše voda do pojasa, oni još udarahu u talambase, a kad im bila voda i do grla, oni još puhahu u sviralice od zloradosti. I tako se potopiše svi do jednoga, sa talambasima i sa sviralicama, a bijaše to pravedna kazna Božja za zlobu njihovu.